Te ju ju bekkunore, aja gorong tumi bekkune gom ago. Ecche ei video bo olode Kolkatar vlog. Kolkata main city tun mui airport ot jangotte. Ei se video bo olode iyan icche degangotte mui tomare. Tell me, is it clear that I still wanna be? I see you, and I am, but I know that I made it clear. I want you to know that I'll be close through the darkest. Indi pottan dangor oye, ekka sade gom lager bele ikkunu. Kolkata mainly gom lagede olode Park Street, se mujungedi moidan area an age. Tar poredi indi Salt Lake, New Town, ei se area an gom lage. Bad bagi area ani ekka mane ekka hajor age. Thik age, Kolkata dol age. Bere pariba ei. Somoy pele ene, o ene Haldiram. Ele Haldiram-ottun mui mithai pithai liyong. Iyan Ultadanga. Agedi idu mui adi adi bereyong ei area anot, iyan Ultadanga an. Ei thik thak age, ekka puroni, hoikkani jaga hajor, hoikkani jaga gom. Ei flyover bo degotte, iyan mui jinissan sini guri mane bypass gurinei ei parede. Ei flyover bo indi airport-o road-otte. Ikkunu area an do dol age, hono osubida noi. Ikkunu airport-o hai hure lungei, aro 7-8 kilometer bagi age airport ittun. Yani baj taj soi sajadon mone hoi, Durga Pujor preparation gotton parapang. Oi, oi, ecche Lake Town, 1.5 kilometer, Baguiati Airport, 8 kilometer de ar ittun. Belan uder indi, belano uder. Ei flyover bo ekkunu dol age, airport-o ugure. Ei ekku guri olede mane gom lage uguredi. Toledi ole ekka hajor hajor jinis dega jai. Uguredi ole do ene puro neat and clean age. Je hono jagat flyover-ottun gele mane ta building ani dole gurinei dege. Te Kolkatat olode redot jani flight take off gorle mane flight show hub dole dege. Mor age recording, mui upload guribar somoy no pang, upload gurim mui plane-or jiddur travel gocchong se series-o mui upload guri dim, tumi sei pariba. Te iyan do gom lager, iyan dol age. Gom lager, gom lager. Ei haman hone oi. Mo bajguanot lega age bana berebar. Mone holeo bere pang, mone no holeo bere pang. Te ei pollabot do mone no hoi je bere pelung. Na hi guribo? Bajgo jar, rajyo tar. Jindi mane bajgo tai sindi ja pore, bole holeo ja pore. Mone holeo ja pore, mone no holeo ja pore. Iyan gom lager. Mui time lapse longor, tomare degem mui. Ei so, ei camera ano time lapse longor, gom lagibo. My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid. Wah, inni dol dol building degongor. ये देखिए, हज कमेटी है। Accha. Iyan olode Haj Committee bili. आप लोग का इधर, यहाँ से ही उधर चला जाता है क्या, उधर मक्का मदीना? हाँ, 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 हाँ। है ना? हाँ, यहाँ से वही है। हज कमेटी का वही था। Accha. Te indi bazar, iyani olode bek bazar, bazar do hittedi. Indi metro aro mane expansion gotton indi metro, ei metro an ole mane gom lagibo, sekkene do puro hobar nei. तब आप लोग का थोड़ा लॉस हो जाएगा ये मेट्रो बनने से, एयरपोर्ट से डायरेक्ट। हाँ। है ना? हाँ। कम से कम मेरा टिकट तो नहीं मिलेगा, मैं तो मेट्रो में जाऊंगा। सभी मेट्रो में जाएगा। हाँ। नहीं, नहीं, ना, ना, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं। ऐसा बात नहीं होगा। जिसको आना आता होता है। जो गाड़ी में चला, वो गाड़ी में जाएगा। हाँ, अरे वही तो मैं बोल रहा हूँ, दिल्ली में तो direct metro connected है, तो उधर तो हजारों टैक्सी चलता है। हजारों टैक्सी चलता है। सबका अपना कस्टमर होता है, ये ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है। आबादी भी तो बढ़ रहा है। आदमियों की कमी नहीं है। तो अभी देख रहे हैं कि जंगल में घर बन रहा। हाँ। जंगल में घर बन रहा। हाँ, हाँ, हाँ। ये लोग कहता था, जंगल में जाके बसेंगे। ऐसा कहता रहा। वाह, वाह, अब वो बात नहीं है। जगह ही नहीं मिल रहा। हाँ। नहीं, नहीं, बात है। कलकत्ता वो एयरपोर्ट बनाया अच्छा, खूबसूरती में। हाँ, वो तो है, अच्छा है। Elungei ami, ye board-an "Welcome to Netaji Subhash Chandra Bose International Airport." Mor first airport, मेरा पहला एयरपोर्ट है ये। मैं, क्या बोलता है, 2009 में पहली बार प्लेन में चढ़ा था ना। इसमें? हाँ, तो इधर से मैं गुवाहाटी गया था। उस टाइम में बना हुआ नहीं था। बना हुआ था, थोड़ा सा कम डेवलप था उस टाइम में। बना हुआ नहीं था, 2009 में हम लोग भी तो यहाँ गाड़ी चलाते थे ना। हाँ, अच्छा। ये सिस्टम नहीं था जो अभी किया। हाँ, ये तो थोड़ा इम्प्रूव तो करेगा ना, दिन के हिसाब से तो इम्प्रूव करेगा। ये ममता आया ना, हाँ। तब ये सब। अच्छा। वो बोला था कि हम कलकत्ता को लंदन बना देंगे। तो बना दिया। वाह। अभी देखिए न्यू टाउन जाके लंदन फेल हो जाएगा। वाह, वाह, हाँ, हाँ, लंदन फेल हो जाएगा। फेल हो जाएगा, लेकिन हिंदुस्तान फेल नहीं होगा। फेल नहीं होगा, हाँ। लेकिन क्या कीजिएगा, यहाँ का मंत्री लोग ऐसा है कि देश को तबाह कर दिया। तबाह कर दिया, तबाह कर दिया। Ede hiju der gop. हाँ। डोमेस्टिक ना? हाँ, हाँ, डोमेस्टिक है। एक जगह देख के रख दीजिए। Te lui lungi, be lui lungi. Ei airport. हाँ, वो उधर, उधर, उधर एक जगह है। 2 नंबर, 2 नंबर। हाँ, इधर। किधर भी जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत Te lui lungi bel. Te iyan mo gariyan, oyo. SC Textile lega age. Ei iyan itte jadi eja porede, line dara porede. So bhai, Kolkata Airport.